Cześć, Krzysztof z tej strony, witajcie na kanale. Dzisiaj test klawiatury GameSeer Z1. Klawiatura ma baterię 2000 mAh, więc można działać również z nią bezprzewodowo. Działa pod Androidem i pod Windowsem. Tu wystarczy przełączyć pomiędzy Windowsem czy Androidem, tak sparować, no i przede wszystkim włączyć klawiaturę, jeżeli używamy jej bezprzewodowo. Mamy wskaźnik poziomu baterii, wskaźnik połączenia i wskaźnik o tym informujący, że potrzebujemy naładować baterię. Pokażę, jak ona wygląda po podpięciu na PC. Mamy tu oczywiście gniazdo USB-C. Przychodzi kabel razem z klawiaturą, dość fajnie zrobiony, więc podpinamy klawiaturkę. No i jak widzicie, ma ono podświetlanie. Tym klawiszem FN zmieniamy, gdzie to podświetlanie ma mieć, aby rację bytu. Możemy oczywiście, widzicie, postawić sobie to jak chcemy. Kolory, do wyboru do koloru można jakieś tam fale ustawić, pokażę to później, jak wygląda na Windowsie, jeżeli chodzi o samą konfigurację. Można skonfigurować każdy przycisk, no, tutaj, który jest od G1 do G4. To jest spacja, tak, tu są zmapowane przyciski, takie no, zazwyczaj, jeżeli gramy w jakąś grę typu Quake albo Doom. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi o wykonanie tej klawiatury, jest no, całkiem fajnie zrobiona. Dla mnie wydaje się, że jest trochę za wysoko. Jeżeli no, już trochę grałem i mam wrażenie, że ona jest troszeczkę za duża. Tak? Czyli jak chcę cokolwiek zrobić, to jednak jak się człowiek przyzwyczai do troszeczkę mniejszej klawiatury, to te ruchy wykonuje już tak bardziej płynnie. Tu trochę trzeba się przyzwyczaić do tego, żeby po prostu grać w tą klawiaturę tak, żeby było rzeczywiście dużo ciekawiej. Jest dość wysoka tutaj, jeżeli chodzi o ten kąt. Co do jakości wykonania, no nie ma zastrzeżeń. Tu jest jakiś kawałek aluminium, większość to jest plastik, tu jest gumowane. Z tyłu też są gumowane tutaj te części, żeby się ona nie śliskała, więc z tym nie ma problemu. No i tak naprawdę tyle, co mogę powiedzieć o tej klawiaturze. Za chwilę pokażę, jak można ją skonfigurować i co można skonfigurować za pomocą aplikacji dla Windowsa. Ok, czas na prezentację aplikacji, która jest dodana do klawiatury. Można sobie zmienić tło, jakie się chce. Można ustawić sobie to tło i te wszystkie ustawienia dla kilku profili, które mamy. Czyli nie wiem, jeżeli używa dwie osoby takiej klawiatury, to każda będzie mogła mieć swoje ustawienia. No i po pierwsze mamy tutaj tą opcję zmiany po FN. Za każdym razem zmienia się podświetlanie tej klawiatury. Można ustawić sobie, jak widzicie, kilka tutaj tych profili. Różnią się tym, że nie wiem, że jest jakieś tam miganie, generalnie po kliknięciu dopiero coś się dzieje, tak? No to nie jest nic jakiegoś odkrywczego. Jest opcja Customize, czyli możemy sobie zmienić dla każdego z przycisków, jaki ma mieć kolor. Czyli możemy sobie na przykład ustawić dla tych trzech taki kolor, a dla na przykład innych, kolejnych czterech następny kolor, tak? No i oczywiście też w jaki sposób mają być podświetlane. Podświetlanie jest dla wszystkich takie same. Kolejna rzecz to jest kustomizacja przycisków, czyli W nie musi być zawsze W, E nie zawsze E. Możemy sobie po prostu ustawić to, co chcemy, czyli możemy zmapować sobie od nowa tak naprawdę, że przyciski, tak? Dodatkowe przyciski, czyli te G1 do G4 też możemy sobie ustawić jako to, co chcemy. I teraz to, co jest bardzo fajne, po pierwsze makra. Możemy sobie ustawić jakieś makro, czyli dodajemy sobie po prostu makro, nagrywamy sobie takie makro, no i powiedzmy, że to będzie 1, 2, 3, 4, 5. Jak widzicie, on nie dość, że rejestruje, w jaki sposób przycisnęliśmy, to też jakie są odległości w czasie. Zapisujemy sobie takie makro, tak? No i już będziemy mogli je po prostu sobie dodać pod jakikolwiek przycisk, który sobie ustalimy na klawiaturze. Dodajmy drugie makro, dodajmy rekord, czyli znowu uruchamiamy i zrobimy 5, 4, 3, 2, 1, tak? Kończymy nagrywanie, zapisujemy. Teraz wchodzimy znowu w kustomizację, uruchamiamy sobie pod jedynką, że chcemy uruchomić sobie makro. I tu będzie makro 1. I tu możemy też sobie ustawić, czy to ma być standardowe, czyli ma powtarzać, czy ma być cykliczne, tak? To wszystko możemy sobie poustawiać. Pod dwójką sobie ustawmy na przykład też makro i weźmy sobie dwójkę. Czyli przypominam, dla jedynki to było 1, 2, 3, 4, 5, a dla dwójki to było 5, 4, 3, 2, 1. No i teraz jeżeli sobie wejdziemy, nie wiem, na przykład w Notepada i nacisnę sobie, jak widzicie,
G1 to automatycznie wypełnia, powiedzmy nam tutaj te pola. Jak wcisnę sobie G2, no to automatycznie sam robi to makro, wykonuje po prostu. Jeżeli tam dodamy oczywiście kliknięcia myszy, czyli możemy sobie ustawić po prostu dużo fajnych, powiedzmy, takich usprawnień, które no, spowodują, że będziemy mieli przewagę w czasie grania w gry. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie, postaram się odpowiedzieć na te pytania, jeżeli oczywiście będę potrafił. Trzymajcie się, dzięki wielkie, cześć. Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć.